Биһиги Тааттатаар ээс иһинэн үлэлиир энергосбыт үлэһиттэр буолабыт. Мин инженер-инспектор Большаков Александр Серафимович диэн. Биһиги уопсайынан бу Таатта улууһун потребителлэрин кытта үлэлээбит, барыларын кытта. Бутовойу кытта уонна тэрилтэлэри кытта. Билиҥҥи туругунан тэрилтэлэргэ үс сүүстэн тахса дуогар бар. Ону таһынан 900-тэн тахса үчүчүк бар. Ону таһынан биһи билиҥҥи ити федеральнай законнарга сөп түбэһиннэрбит учучук туруктуу сылдьабыт уже. Билигин полностью 80% баайаҕы баайаҕы нэһилиэгэр турда. Ити учучуктар барыта туохтаахтар, осуба турар учучуктар. Билиҥҥи учучуктар былаана бу кэлэн сыталлар, бааллар. Ону по заявлению потребителям биһи туруора сылдьабыт. Ол симкалаахтар уже. Ол былааны биһи манна холура бу туохха көрө олоробут барыта. Кинилэр показанияларын, тугу гыналларын көстөр барыта. Ити булана пирамида диэн программа бар, ол через потом көрөбүт. Ону таһынан сыл аайы биһиэхэ оттон уоппут кредитэ улаатан иһэр. Онно тэрилтэлэргэ ынырыга бах бу быйыл ынырыга бах тэрилтэлэр киириэхтээхтэр, объектар, улахан объектар. Котуоннайда киирээри тураллар, киирбит котуоннайдар бааллар, билигин өссө бу ОЖХ ким этэй? Альтернатива киирээри олорор. Уонна туохха баар боробулга улахан объект эмиэ киирээри турар бу күннэргэ. Ити кутуттан нэһилиэнньэни кытта күн аайы үлэлиибит. Бу компьютерга үлэлиибит, программаларга үлэлиибит, ону таһынан рейдергэ уонна КСП диэн баар контроль снятия показаний учета олору көрөбүт. Биһи былааны бу, бу бардыбыт күнүнэн. Тугу оҥорбуппут барыта дьахана дьыппыт тоҕо тугунан барбыппыт, заявлениенан барбыппыт, реестринэн барбыппыт, бу барыта манна сытар. Бу күннэргэ оттон туохтар буолуохтаахтар дии. Эриэйдэлэр уонна дьоннор уоттарын төлүөхтэрин наада дии. Уот төлөбүрэ киирэн наада. А биһи нэһилиэк тэрилтэтин барытын көрөбүт, ону таһынан улууһу барытын көрө олордохпут дии. Ону таһынан Томпо улууһа баар биһиэхэ Мэгэлдани эмиэ көрө олоробут. Оскуолалары, детсадтары барытын биһи хайыыта. Таатта эрээнэ ылбыт үлэһиттэригэр биир инспектор уонна икки контролер үлэлиир. Оттон мин бэйэм Якутэнерго-ҕа инспекторынан үлэлээбитим быйыл 22 сыла. 22 сыл быһа инспекторынан үлэлээн кэллим оттон билигин үлэлии сылдьабын.